Аҳҭнықалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа ашьаусԥшаара аҟәша аусзуҩцәа имҩаԥыргоз аоперативтә профилактикатә усмҩаԥгатәқәа раан Аҟәа инхо ҩыџьа ирымхын арҩашьыгатә маҭәашьар. 2004 шықәса рзы ииз Хьыбба Данил Георги-иԥа иныҟәигоз акьаҿ аџьыба иҭаны ирбеит ақьаад еилаҳәара иалаԥсаны имаз арҩашьыгатә маҭәашьар аныцә. Уи иара ихархәаразы иман. Иаанкылаз иганахьала Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша ареспублика ашьаустә закәанеидкыла актәи ахәҭа 213-тәи ахәҭаҷ ала ашьаус хацнаркит, иара хьырхәрас аҭыԥ ахымҵразы напаҵаҩрала доужьуп. 1995 шықәса рзы ииз атәылауаҩ Лабжьаниа Хаџьараҭ Вианор-иԥа идырбалеит иҵәахны имаз амедицинатә шприцқәа ҩба. Урҭ ирҭан алаҵара иазырхиаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон. Агәыр иҭаз аҵәшьар закәыз шьақәыргылан Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистр аҭҵаара-криминалисттә центр аҟны. Ари афакт азы атәылауаҩ Лабжьаниа иганахьала ашьаус хацыркуп. Аусҭҵаара мҩаԥысуанаҵы иара аҭыԥ ахымҵразы анапаҵаҩрала доужьуп. Аусҭҵаара мҩаԥнагоит Аҟәа ақалақь аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара агәыԥ.